Nèka Tolha nèka sakè', songkan. Kanjeng Nabi nèka ajhâlân, so kan tadâ' kendaraan. Onta, jhârân, ka nyapot ka bungkona Tolha. Sakè' Tolha. Èabâsaghi sareng Kanjeng Nabi, èdu'aaghi. Marè Kanjeng Nabi kalowar dâri kamarra Tolha, abâlâ ka kalowarghâna. Engko' ngabâsaghi Tolha rèya ta' kèra abit dâri satèya jâ. Artèna ampon dâpa' ka semma' ka wafat. Dhâbuna Kanjeng Nabi ka kalowarghâna, "Bilâ'â bhâi Tolha rowa wafat, engko' sosol. Salem-malemma engko' monè." Èngghi. Kanjeng Nabi ghubâr, Tolha awasiat. Ya. Ka sahabat, "Engko' rèya ta' kèra abit jâ." Dhâbuna sè Tolha, "Bilâ'â bhâi engko' wafat, Nabi jhâ' sosol." Bâdâ, Ma? Bo, kan takerjhât orèng. Kan kodhuna ontong bâdâ wasiatta Kanjeng Nabi, bâdâ persenna Kanjeng Nabi, engko' sosol. Kan kateppa'an. Tapè Ustaz enten, mon ko' matè, jhâ' sosol Kanjeng Nabi, ya. Polana arèya malem. Arowa, alasanna Tolha, polana arèya malem. Dhâggi' mon Kanjeng Nabi èsosol, engko' matè. Ah, ajhâlân Kanjeng Nabi lem-malem dâ' enna' arèya. Tako' bâdâ binatang buas, tako' bâdâ serangan dâri orèng kafir, Yahudi ka Kanjeng Nabi, akhèrra bâdâ pa-apaan, gara-gara engko', enjâ', bângo' mayyit engko' ta' èkentarè Kanjeng Nabi, ta' apa-apa, sè pentèng Kanjeng Nabi bâdâ è dâlemma kalabân salamet. Arowa cintanya, Pak. Arowa cinta sè ongghuwân, oh, bâ'-abâ'ân kan enten. Awasiat, salamet awasiat. Mon ko' matè, Habib sosol, ya. Polana semma' rowa ka Habib nè, ghi. Bilâ'â bhâi tekka' tengnga malem ko' matè, Habib ponè. Tengnga malem matè, Habib buru dâteng ngajhi nè, dok, dok. "Assalamualaikum, assalamualaikum." Bân Ahmad. Ghi, sapa sè matè dâ'-adâ' pona antara kadhuwâ nè. Sè pentèng ollè ghi odi' kan. Imam Ahmad matè salamet sè nyosol, otabâ salamet matè Ahmad sè nyosol. Pèlè pon sè kadhuwâ nèka panca'na. Sutta bârâmma nèka. Nè, Habib buru molaè pangajiân, kol 2 malem aja. Salamet matè, cok, Habib malem. Arowa ta' cinta nyawana, nyèksa. Wa azzaruhu. Syarat dhâddhi ommat Kanjeng Nabi nèka kodhu memuliakan Kanjeng Nabi. Maksodda bârâmma? Kanjeng Nabi nèka kodhu èsabâ' nomer sèttong, sè laèn rowa nomer duwâ', tello', empa', 10, lèma', 1000, sajuta. Nomer sèttong kodhu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya, andai kata soro mèlè, arèya eppa', arèya Kanjeng Nabi, mèlèyan Kanjeng Nabi. Arèya ana', arèya Kanjeng Nabi, amèlèyan Kanjeng Nabi. Arèya binè, arèya Kanjeng Nabi, amèlèyan Kanjeng Nabi. Arowa berarti menomorsatukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan bânnya', tarètan. Sahabat rowa dhâng-kadhâng abâ'na Islam, eppa'na belum Islam. Aperrang, aperrang, ta' tao ka eppa', ta' tao sapa. Salèng peddhâng, sè pentèng ngèrèng Kanjeng Nabi. Nah, parkara eppa'na ghi' kafir, amoso bân eppa'na. Oh, terros burung sè aperranga, burung Kanjeng Nabi pernah bâdâ eppa' ka'dinto. Ta' mèkkèrè bâdâ sapa, bâdâ sapa. Perrang sè pentèng aghâma. Bânnya' arowa kan, makana abâ' kodhu arghâi bagaimana perasaan para sahabat yang kadang harus berhadapan dengan bapaknya sendiri. Bagaimana kita mikir perasaanna sahabat yang harus berhadapan dengan anaknya? Bârâmma sampèyan? Aperrang moso eppa' bârâmma? Bârâmma berrâ'na atè? Kodhu tao. Ya, kaulâ sampèyan dhâng-kadhâng amoso orèng. Bânnè perrang, bânnè apa. Tatangghâna aparlo, nangghâ orkes. Aghâma, ta' ollè entar. Wuh, ka'dinto ta' nyaman ka tatangghâ, ka'dinto, ya. Hah? Bâdâ maksiat, ta' nyaman ka tatangghâ, ta' nyaman ka'dinto kanca, ta' nyaman ka kanca. Sahabat rowa bânnè tatangghâ, bânnè kanca, eppa'na dhibi'. Harus menghunus pedang, menghunus pedang ongghu. Ta' cem-macem. Arowa. Ya, kodhu mèkkèr. Kadhâng-kadhâng abâ' nèka kan bânnya'an ta' nyaman. Tatangghâ ta' nyaman, ya. Kanca ta' nyaman, majhâdhi' ta' nyaman. Kalau untuk urusan agama, bânnè ghun pèra' soro ta' entar, soro ta' nèngghu. Sahabat terros soro matè'è, patè'è. Karena urusan agama. Arowa nyamana kowat keimananna. Mamolja ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daripada sahabat Talhah Ibnul Bara, arowa sè mator ka Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi, "Murni bima ahbabtu wa la a'si laka amra." Kanjeng Nabi soro abdhina nèka, soro napa'a bhâi. Kaangghuy noduwâghi kacintaanna ka Kanjeng Nabi. Noduwâghi, yo, kèdingngaghi. Noduwâghi kacintaanna abâ'na ka Kanjeng Nabi sampè' mator, Kanjeng Nabi, "Perintahlah aku dengan apapun saja, saya siap melaksanakan." Pokokna mon ajunan nyoro, siap, apa'a bhâi. Kanjeng Nabi atanya, "Sènga' ta' bisa, ya, ta' dikè' soro sakalè pas ta' sanggup." "Bhunten, siap, soro apa'a bhâi." Kanjeng Nabi adhâbu, "Molè bâ'na dissa' eppa'na patè'è." Hah? Kanjeng Nabi sè nyoro, "Molè, entarè bungkona, mon bâ'na cinta ongghu ka engko', bâ'na molè eppa'na patè'è." Mon sampèyan èsoro nga' rowa bârâmma? Lè, ayo sè bângalan, sè angko, ha? Sè thak-matathak sanèka, pas sè kabâlâ, "Molè eppa'na patè'è," bârâmma? Ha? Ta' ngalèngan. Kan èngghi, eppa'na patè'è. Ta' kèra mangghâna bhunten sè matè'è, matè'è eppa' dhibi'. Nah, Kanjeng Nabi sè nyoro, mèlè sapa sampèyan? Mèlè Kanjeng Nabi menapa mèlè eppa'? Bukan berat ya, katètan. Duh, Kanjeng Nabi rèya nèka syafaat, arèya tapè eppa' rèya, masa engko' matè'ana eppa'na dhibi'? Bârâmma mon sampèyan èsoro bân Kanjeng Nabi, "Molè, Cong, eppa'na patè'è." Bârâmma? Ghi nabâr kan èngghi, manabi mattowa bârâmma ka'dinto. Iyalah, langsung èlonca'è jhât apa ngara molè lambâ' kan èngghi. Adâ' laguna. Ompong bâdâ sè nyoro, iyâ. Akhèrra bârâmma mon sahabat Tolha? Enten. Molè. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Eppa'na patè'è." Ècabut ongghu peddhângnga. Taju kalè, ta' mata bâr ko mattowa, ko èpar, ko sapa. Dihunus pedangnya, akan membunuh orang tuanya demi ketaatan kepada, bârâmma? Arowa nyamana mamolja Kanjeng Nabi. Tidak ada yang posisinya di atas Rasulullah. Kabbhi è bâbâna makhluk, makhluk kabbhi è bâbâna. Ketika sudah nyata Qatadah betul-betul menghunus pedangnya, berlari untuk, jhâ' sè ngabâdâ è adâ'na, eppa'na marè, pon. Burka èolok, "Eh, abâli, abâli, abâli," dhâbuna Kanjeng Nabi, "Abâli, abâli." Enjâ', engko' pèra' nyoba. Ghân dimma bâ'na ta'atta bân cintana ka engko'? Enjâ', polana engko' rèya nabbhi sè èotos bânnè kaangghuy megghâ' tali persaudaraan, apa polè ana' bân "Inni lam ub'ats bi qati'ati rahimin." Saya tidak diutus untuk memutus tali persaudaraan. La ta' ollè. Tekka' eppa' rowa kafir sakalè, sè penting ta' memerangi agama, pagghun bhârengngè. "Wa shahibhuma fid dunya ma'rufa." Arowa ghân dissa' memuliakan Rasulullah daripada siapapun saja. Bân akhir hayat, sè Tolha nèka sè ghellâ' soro matè eppa'na, akhir hayat Tolha nèka sakè', songkan. Rumahnya jauh. Rumahnya jauh daripada Rasulullah, dari Madinah. Makanya bâng serrèng wan bungkona. Kanjeng Nabi nèka ajhâlân so kan tadâ' kendaraan. Onta, jhârân, ka nyapot ka bungkona Tolha. Sakè' Tolha. Èbâsaghi sareng Kanjeng Nabi, èdu'aaghi. Marè Kanjeng Nabi kalowar dâri kamarra Tolha, abâlâ ka kalowargana. Engko' ngabâsaghi Tolha rèya ta' kèra abit dâri satèya. Artèna ampon dâpa' ka semma' ka wafat. Engko' ngabâsaghi Tolha rèya ta' jhâu, ta' abit polè. Engko' matoro', yâ, dhâbuna Kanjeng Nabi ka kalowargana, "Bilâ'â bhâi Tolha rowa wafat, engko' sosol. Bilâ'â bhâi Tolha rowa wafat, engko' sosol, konè'è. Salem-malemma engko' konè'è." Èngghi. Kanjeng Nabi ghubâr, Tolha awasiat. Yâ. Ka sahabat, "Engko' rèya ta' kèra abit, jâ'." Dhâbuna sè Tolha, "Bilâ'â bhâi engko' wafat, Nabi jâ' sosol." Bârâmma? Sè Kanjeng Nabi apessen, "Bilâ'â Tolha wafat," Kanjeng Nabi soro sosol. Sè Tolha, Kanjeng Nabi adhâbu, "Bilâ'â bhâi Tolha wafat, engko' sosol," dhâbuna Kanjeng Nabi. Tapè Tolha awasiat, "Bilâ'â bhâi engko' matè, Nabi jâ' sosol." Bo, kan takerjhât orèng. Kan kodhuna ontong bâdâ wasiatta Kanjeng Nabi, bâdâ pessenna Kanjeng Nabi, "Engko' sosol." Kan kateppa'an. Tapè Ustaz enten, "Mon engko' matè, jâ' sosol Kanjeng Nabi, yâ. Polana arèya malem." Arowa, alasanna Tolha, polana arèya malem. Dâri Madinah dâ' enna' rowa jhâu. Dhâggi' mon Kanjeng Nabi èsosol, engko' matè. Ah, ajhâlân Kanjeng Nabi lem-malem dâ' enna' rèya, tako' bâdâ binatang buas, Tako' bâdâ serangan dâri orèng kafir, Yahudi ka Kanjeng Nabi, akhèrra bâdâ pa-apaan, gara-gara engko', enjâ', bângo' mayyidda engko' ta' èkèntarè Kanjeng Nabi ta' apa-apa, sè pentèng Kanjeng Nabi bâdâ è dâlemma kalabân salamet. Arowa cinta nyamana. Arowa cinta sè ongghuwân ongghu. Anè, ghi. Mon bâ'-abâ'ân kan enten. Awasiat, salamet awasiat. Mon ko' matè, Habib sosol, yâ. Polana semma' rowa ka Habib, anè, ghi. Bilâ'â bhâi tengnga malem ko' matè, Habib konè'è. Tengnga malem matè, Habib buru dâteng dâ' ngajhiyâ, dok, dok. "Assalamualaikum, assalamualaikum." Bân Ahmad. Ghi, sapa sè matè? Dâ'-adâ' pon antara kadhuwâ nèka. Sè pentèng ollè ghi odi', kan? Cè' nyamana èsosol, kan, iki. Imam Ahmad matè salamet sè nyosol, otabâ salamet matè Ahmad sè nyosol. Pèlè pon sè kadhuwâ nèka panca'na. Sutta bârâmma nèka. Kan iki, Habib buru molaè pangajiân, kol 2 malem, ya, salamet matè, jhâgâ Habib. Malem. Arowa ta' cinta nyamana, nyèksa. Walaupun menurut pandangan kita kan cinta kan èngghi. Wah, salamet cè' cintana ka Habib sampè' apessen mon matè soro konè'è. Padahal wa ta' cinta, bâdâ sè è attassana polè. Sè è attassana polè bârâmma, ya sahabat Tolha, mon ko' matè jhâ' sosol. Lagghuna ghu-lagghu buru kabhâri. Dâ' enna' iyâ, ta' dâ' enna' ta' apa-apa. Sè pentèng ko' ta' aghânggu. Bân ta', apa namanya, ta' aghânggu Kanjeng Nabi. Engko' tako' è rong-lorong bâdâ apa ghi', engko' sè dhâddhi sabâb, kan? Arowa nyamana cinta.